Minister ta bisa nos ku e dossier awor aki nan ta bij Openbare Ministerie, pero tambe ku nan ta bai tuma pasonan disiplinario. Dus mi pregunta tawata ta, minister aki ta kobrando su salario ainda? I e kontesta tawata si. E tin un overbruggingstoelage ainda, dus e ta tur luna kobrando su salario di minister i ya, e kontesta di kiko ta bai pasa despues, si e ta wòrdu geplaatst bèk na Korps Politie òf e ta bai un otro kaminda, no tawata tin un kontesta duidelijk riba dje. Lokual ku nos tin ku realisá nos mes, i esei m'a bisa minister tambe i e no a reageer, kon por ta posibel ku algu asina mester a sosodé i bai ful feiman pa e ora awor aki nan bo laga DRH hasi un onderzoek pa bisa kiko mester bai drecha na Arubahuis? Kòrda, bo ta minister desde 2017, dus 5 aña largu bo ta minister kaba di Arubahuis. Anto bo ta bin bisa ku e hendenan ku abo mes a pone, pasobra direkteur, señor Paris, tabata nombrá dor di minister presidente. E GFMIN nombrá dor di minister presidente. I asina e waarnemend directeur nombrá dor di minister presidente. Anto 5 aña despues ta bin un rapport di DRH devastador, bisando ku Arubahuis no tabata tin management, tur proseso tabata pegá i ta pegá, mester bai drecha. Ke men abo mes komo promé minister di Aruba a pone hendenan ku eigenlijk no tabata tin e kapasidat pa hasi e trabou. I ta awor 5 aña despues ku a bin sali na kla, mi ta kere no por a skonde mas ku tabata tin asina hopi onregelmatigheden, dus tabata tin asina hopi malgastamentu di plaka, ku mester a hasi un onderzoek. Esei a bira e orinan ku el a hasi un petishon pa DRH hasi un onderzoek tambe di kon ta bai drecha proseso. Pero mi ta kere lokual ku Aruba mas kier tende ta kiko ta bai pasa. No, no bin presentá nos bunita, anto ja, bo no ta duna nos ni e chèns pa nos entregá un moshon di deskonfiansa kontra un minister, pasobra bo a yama un enkuentro, bo no a yama un reunion públiko. I a la bes tambe bo por tira palabra, bo por referí na otro kasonan di korupshon, na otro frakshonnan, pero si abo drenta gobièrnu 2017 i bisa ku bo ta bai ta esun ku no ta bai kometé esakinan, ku bo ta bai ta e gobièrnu di mas integro, kiko ta bal pa bo bai sinta referí kiko a pasa kaba? Zorg pa abo no mester a pasa den esaki. I ken ta bai tuma responsabilidat? Ta fásil pa bo punta dede riba tur otro polítiko, bisa ku nan ta korupto, kasonan ku abo mes komo polítiko a inisiá i bai entregá na OM, pero ora ta yega na abo, bo ta bisa no, un aña largu mi ta skonde e rapport, anto mi ta bai hunga ku DRH, laga nan hasi un doorlichting, anto despues mi ta bisa nan ora ku ta kla, mi ta bin hasi un presentashon. E no por traha asina. Pero en todo kaso, nos ta spera ku alsnog nan ta bai yama un openbare vergadering, pero mi ta kere Aruba kier sa tambe kiko ta pasa ku Openbare Ministerie, kiko nan ta bai hasi.